Ripengrang, da·alde an·ching ia video-o Baghmarani video-ko nianggen, indiba ian Baghmarao to Tura ong·aigen. Da·o ian Turaona skang Baghmarao photo ka·e video ka·e rame roenga, indiba dakpile sal ding·a, sal ding·a, dakpile chakna man·piljane. Goggles ganosa, nikgrorang nina name man·a, ia miksepile chakamo. Da·o ian Baghmara Simsang dolongo I love Baghmara ingipani video-ko a·bachengenga ka·na gita. Da·o an·ching video-ko niroroanggen, iarangchi na·song nikatna man·enga, manderangba photo ka·enga, roramenga, indiba sal ding·a dakpile. Da·o an·ching ino on·titi video ka·e photo ka·ena an·ching ka·machi anggenmo, chichina. Ua Kokomachina an·ching anggen, manderangde gimikan kosa kosa ka·engaba, an·ching ka·machiba re·eminga, chinikoba video ka·emna, chichiba an·ching ninigenmo, da·o an·ching ka·machi re·aha. Da·o ian chinga ka·maona re·baijok, joljol sal ding·a dakpile kosakchide. Da·o ian ka·mao chinga an·ching sokaha, da·o an·ching ua chi sepangoni ange nigen biap mai daka. Na·song nikatenga Simsang dolongkoba, ande an·senga biaprangdemo, chirangde tu·kala, chiba namaia, ona suk ong·achim diba chinga auja, ong·jade aode chinga dakpile ding·a batgnokramo, unigimin chinga augija. Nigen roramesa niroengane photo maiba chattarang ong·emingna. Simsang an·chingni chi rikam chisam dakarangoba ding·aia sal ding·ani gimin. Antamo sal namposa suk ong·aigen, salode aue dongosa namaigenne. Da·ode an·ching gipin biapchi re·na skagen, ding·aiani gimin. Da·ode an·chinga dobaia kosakchi bakna, Circuit House donane. Circuit House-chi manderang agantokaro. An·senga re·ange robo, ding·aba namkala uchi balwa nanga. Re·angbo ine agantokani gimin da·o chinga re·baenga Circuit House dona. Ian na·song nikatna man·engamo, Baghmara Circuit House. Da·o chinga sokbahani. Da·o an·ching ichi nape nigen. Biapra ka·sinama ding·ama. Ka·sina kal·na kraengamo, balwa nangna kraengamo. Mainoba ichi Simsangko nigamani gimin aro bol bang·e ge·ani gimin ne. Ian na·song nikatenga Baghmara Circuit House-ko, na·song biaprangko niangbo. Da·o an·ching iachi nape nisrangnamo chu·gimik ian ne. Na·song nikatenga nigamna suk ong·a dakade. Aro plus balwa dakpile balenga ka·sina, chi Simsangchini balwa baldobaenga, na·song niatbo Circuit House-ko iarangan MLA-rang donga dakade. Haida officer-rang, guest-rang dongakonmo. Ichi bakade nigame robo, salba salkim bolrang donga, asonge rona suk ong·a, hawa cha·e rona suk ong·amo. Circuit House-o namba nambebea jang manderangni aganaba ong·bebea. Da·ode an·ching gipin biapchi re·ainaha, baida an·ching ino rogenmo, an·chingde Baghmarako guraisa rorame roengajokna video ka·emingna. Da·ode an·ching gipin biapchi re·na. Da·o ian chinga sokbaskaha Captain Williamson College dona, ian Baghmarani Government College ne. Da·o ian miwa hai ua na·song nikatenga dal·emingna. Ian mija mangmang gital inaugurate ka·gipanamo, ia ichibak donggipade ian gitcham building. Da·o uachi nikatengipade gital building mo. Da·ode an·ching iachiba napange re·e nigen. Mai mai daka ia gitcham building, gital building-rangkomo, ian na·song nikatenga gital building. Kale gadang sasanmo. Na·song nikenga ian, da·o gital building ga·de ga·sua ka sila daka indiba skango photo nikgipade ina batachim, diba da·o mai rikin digi ong·skaa, chonbate nikskajokmo. Bia photo nikgipaming, da·o rikgipaming chonbate nikamo. Ian ne, Baghmara Captain Williamson Government College. Biapde dal·a roba rotoa indiba bisong ia chibak bolrang ge·etna nangachimo ka·sinchina gita. Dake mande na·song ia da·o nikenggipade iade gitcham building, skango ianon class-rang ra·chakane. Da·ode re·ainaha, ia chibakna re·emingna, Turachi re·naba donga, ba ong·jade Knial re·naba donga. Da·o room-chi re·chengemingna, chanchiemingna, niaigenokne. Da·o ian chinga joljol Baghmara bajarona roramaoni re·baha, bosturang ra·na gita, indiba na·songna chinga uarangko mesokatjahane. Na·simang iarangan niangbo, iarangan Baghmara bajar, kali rama jojolsan ong·aine. The next day. Da·alde salgipino sajok, da·alde Sonibar sal, mijalode ian Baghmara bajaron video-ko bon·ataiaha, video ka·angjahane. Da·alde indiba ian joljol Turachi re·aigenok, mijalode Baghmaron tusia, Baghmaron walchuaiaha, roramemingna walchipaiahane. Da·alde ian re·angengaha, da·o joljol ian video-ko a·bachengenga, da·o re·angosa, da·si pringrangode video-ko a·bachengjahane. Ian Baghmaraoni da·ode re·bapilengjok Turaonamo, na·song namtiti nikbaha Baghmarani biaprangkode. Indiba anga Baghmarachi bang·e ka·jama video, uchi uchi ka·aia. Da·ode ian re·baengjok, da·ode Turaona border gita, bilongen rama nama, saksan suk ong·e baenga, da·oba. Rai dalu sokengjok, saksan tangtang git knaenga, indiba da·o git knako dontongemingna angara, da·ode video ka·chengenga rone. Video ka·chengenga. Saksan tangtang ibaenga digin, git knaemna git watina solang angni phone ge·sako bikotna aratjok. Dakemingnade, da·o angni ka·gipa video ka·gipa chin connect ka·emingna, git knaengjokona, ge·sa da·ode git off ong·engjokro. Ia rikingo camera dongipa donga ong·ode, nambatgenchimro, maiba golpo joljol, ka joljol ia man·genchimro, indiba ino camera tekgipa dongjanigimin, jakchi rim·emingna, ka·emingna re·na nangaijokro. Iade Dalu bajarona napanggipajokmo. Ichibakde hai, uade maiba sen maiba dake minggipa, Daluni nambatsranggipa skulna ukoba aganengara manderang. Angade uade ma·sija ukoba. Iarangchiba donga skul. Asol anga ichichi video ka·joljol ibana man·digara an·tang saljoljol ibai minga. Saksan mai minga naikora. Sen ai·a nikgipa nikbajok. Ia Dalu playground ichibakde, jakrachibakde. Ianon Daluni manderang robol kal·engana. Ia chibakne, angni jakra chibak. Stadium-rangba rikahajok, limla namkalahajok. Ramarangba namanigimin, dakpile nama ia border gitade, indiba ichi an·chingchini hill road, ia an·chingni ramasa namjamo Habeni road-san, indiba border road-de tip top da·o dipate, indiba Baghmarana sokpongina man·jaro, iasan. Da·alo bajalan dakpile advance ong·aha da·nang ia, Baghmarangrangde batahajok, Baghmararangkode maiko tokugenmo, da·alo bajal mingde. Da·alo mingde. Ian sub division mangmang, da·alo Baghmararangde district-sa. Uarangnan dakpile batjok. Ramako aganoba batjok, nokrangko aganoba batjok. Da·o district ong·ajokode bisongde direct update ong·ainok. Da·orang nibo ia rama a·sam a·sam gipin building rikgiparasa bisongde, building rikarasa bisongde, a·bachengaigiparasa. O, da·alde, da·alo bajalde radikesa da·siba ka·masini mande bang·enga, gari bang·enga, chanchiengaro mai dakeming dakpile gari mande dakenga nimingna. Bajal ong·esa mande bang·bruengaro da·alde. Da·alo bajalo, da·alo bajarna. Da·aloko bajal cha·ani salna. Banggal ama bang·a da·ninga. A·chik Baptist Krima number 13 da·alo. Da·alode Krima number 13 naro. Da·osa ma·sianga. Asolde iachi gario seako nikaba nikba aro. Parking dakna ne. Ada nama-nama sokjok. Dakpile ka·simo biaprangde, silamo. Dakpile silamo biaprangde, ichi niatbo. Da·aloni biaprangko. Ichi motorrang, ichi garirang, igiparangba. Ka·simo dakpile da·aloba, tip top ong·jokmo da·aloba. Ibang ada camera-ko nina man·jaengane, camera-ko niang ode uchiko nina man·ja aro moni gimin nijaenga. Video-kode Tura sokesa bonatnamo, araso video-ko niangkuaibo. Continue, continue ka·rongainamo. Jesa Tura soka, urasa video-ko bonatnaro. Da·ode sokengjok Tura jila. Ian Tura Dobasipara bus station. Da·o ian sokengaha Tura jilaona. Da·o ian sokengaha Turaona. Ian da·o tiktak Tura Dobasipara bus station sokane. Anga tongsarangni video ka·bajaharo. Dakpile ru·ditina kanta gittam, kanta gnirang sawa video ka·e donggenmo. Aro sawa nigen dake ka·ode. Da·ode ian Tura songjinma sokjokne, bajalrang sokengjok da·ode. Da·ode ian bajal sokenga. Ichibakde parking-rang donga. Da·ode chingani i·roroangenga nokchina da·ode. Da·alde aram sima sima dakenga. Ga·sue nikatengamo ichibakko, jakrachiko Tura Peak-koba. Sile nikatengaro. Nikena iano ge·sa donga, gym aro restaurant. Changsaba napi nikujagaba. Asol napna gitaba somoi dongja. De da·ode iane awakana sokengaha, petrol pump. Re·anggipade bang·aro dakpile gariba, re·bakgipade dongja ge·saba, line ka·pile i·enga re·anggiparangde. Mikkango nikatgipade Turani music studio showroom-na. Na·song iniko ra·na man·genmo. Habi-jabi music-rang, guitar-rang nang·o ode dikimna ichibakde ian Chanmari playground. Chende napangengjok. Ripengrang, video-koba bonatnaha ianon, sakantiko mitela video-ko nianganina, sokaba sokbaengaha. Da·ode an·ching next video, gipin video-ko niangskanamo. Bye bye, da·alni video-de.